Кеше килендәре көнө буйы өй эше менән булһа, минең килендем ни ашарға бешерергә, ни кер йыуырға, ни иҙән йыуырға. Эй, Хоҙайым, бындай килендең булғаны булмағаны биш артыҡ. Йүнле килен булһа, ана, һанала һатып ятҡан ете көнлөккә керҙәрен тайып белер инем. Ҡәйнәм, ул керҙәрҙе йыуып, үтекләп, һалып бөттөм бит инде. Ай, тырыш, тырыш шул минең килен. Ундай тырыш килен булғансы, ҡәйнәнең күҙенә генә ҡарап тор. Ҡәйнәм, ошо халыҡҡа хеҙмәт итер өсөн нисә йыл мине уҡыу йортонда уҡыттылар бит инде. Ай, халыҡ, халыҡ, кем килене ул һин? Халыҡтыҡымы, әллә минекеме? Эй, йүнле килен булһаң, ҡәйнәңә хеҙмәт итер инең. Итәм бит инде, ҡәйнәм. Итәһең, итәһең. Иртән сығып китә лә кис ҡайта, иртән сығып китә лә кис ҡайта. Эй, Хоҙайым. Ҡәйнәм. Ҡысҡырма. Ҡысҡырмайым ти. Ҡара һин уны, ҡысҡырмайым тигән бул. Көпә-көндөҙ эт һымаҡ өрөп тора. Бер һүҙ әйтһәң, биш һүҙ менән яуап бирә. Ҡәйнәм, ниндәй зыянлыҡтар ҡылғаным бар һеҙгә? Бар, ни әйткән икән, значит, бар. Ҡара, башҡа кешеләр, ҡәйнәләр, килендәре менән ултырған мәлдә миңә ҡарап мыҫҡыл итеп ултыралар. Ана, Хәли килене үҙе ала, үҙе һата, үҙе яһай, үҙе ямай, үҙе бешерә, үҙе төшөрә. Ҡәйнәм, мин ундай хәли килене була алмам шул. Ай, харап! Хан, хан нәҫеленән бит минең килен. Ҡәйнә нимә һуң аның өсөн? Бер йәнле бүкән бала күптән йығып бөткән китер ине. Ай-һай, булмай торған әле. Крепкий, крепкий әле йәнле. Ишетһен ҡолағың. Һин минең ҡулымдағы бер һепертке. Ишетәһең шулай һепертке. Ишетһен ҡолағың. Эй, Хоҙайым, һин минең ҡулымдағы бер һепертке. Ҡәйнәм, юҡ барға һүҙ көрәштереп торорға минең ваҡытым юҡ. Ай-һай, ваҡытың булһа, күптән сәйнәп бөтөр инең ул мине. Ҡара һин уны. Ай-һай, үҙ өйөмдә минән лишен голос яһамаҡсы була. Ҡәйнәм, ниндәй зыянлыҡтар ҡылғаным бар һуң, ә? Ай. Минең башҡа сатыуҙар хәлем ҡалманы, ҡәйнәм. Хәҙер үк сығып китәм. Хәҙер үк. Китә, китә, китә. Китә, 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 китә. Эх, китә, килен. Эх, Хоҙайым. Ана, ишек асыҡ, дүрт яғын ҡибла. Мин һине был өйгә яусы ебәреп алған ерем юҡ. Ошо ваҡыт ни аяҡ та иҙән юҡ бит әле. Шулай ҙа шылтыратыр инем. Алло, Аяз, ни булғанын үҙең беләһең. Башҡаса түҙер хәлем ҡалманы, Аяз. Тиҙерәк ҡайт. Саҡыр, саҡыр. Уныһын да әйтер ине. Бынамын тигән ҡыҙҙар барында кемгә өйләнде бит яңынан. Эй, Хоҙайым, бынамын тигән ҡыҙҙар барында. Эй, әгәр ҙә мин һине ошо өйҙән ҡыуып сығармаһам, исеме Йәннәтбаныу булмаһын. Арыу ғына әйтмәйем инде. Әйҙә, ултырығыҙ. Рәхмәт инде, Нәймә, рәхмәт инә. Ярай, Нәймә, ултырып тороғоҙ. Мин хәҙер ҡәйнәмде саҡырам. Ҡәйнә, ҡәйнә, Нәймә. Ҡалғанда бер Йәннәтбаныу тағы ла бер донъя ҡуптарып ята икән. Эй, Хоҙайым. Һаумы, Йәннәтбаныу? Ҡалай ҡыланы бер, бына һаулыҡ та алмай. Нимә булды һиңә? Әле ваҡытлай булып, буҡтай алған. Тағы нимә? Мине был көнгә төшөргән донъяһы янһын. Янһын донъяһы, эй, Хоҙайым. Ой, Хоҙайым, ул нимә һөйләгәнеңде белеп һөйлә, нимә һөйләгәнеңде белеп һөйлә. Нимә һөйләйһең һин? Һинән бәхетле кеше юҡ. Малайың композитор булып эшләп йөрөй, киленең теш врачы. Һиңә тағы нимә кәрәк? Нимә кәрәк һиңә? Әле малайың танылған композитор булып алды, йырҙар яҙа. Әле ишеткәнем опералар яҙа башлаған тип. Киленең ауылыбыҙҙың теш врачы, берҙән-бер теш врачы булып йөрөй. Нимә етмәй һиңә, Зәйнәп ханым, нимә етмәй һиңә? Бер ҡулың балда, бер ҡулың майҙа. Һин талалыҡ тип, байлыҡ тип. Һиндә бөтәһе лә бар, нимәгә риза булмайһың һаман? Ул йырлайың, санаторийҙарға барып ҡайтып тораһың, курорттарға барып ҡайтып тораһың. Сәғиҙә киленеңдән аҡыллы килен юҡ. Нимә һөйләйһең? Ниндәй, нимә, ниндәй, нимә һөйләйһең һин, ә? Уңған, уңған минең килен. Уңғанлығынан хәҙер бына бәхетемде ҡайҙа ҡуйырға белмәй ултырам инде мин. Шулайҙыр, шулайҙыр, ултырып ултырам. Әле мин, минең тура әйткәнемде өнәп тә бөтмәйһең, мин яратып та бөтмәйһең, шулай ҙа әйтәйем әле. Һин бит ҡотораһың, әктән тап ҡотораһың. Ҡотороуыңды ташла, шул ҡотороуыңды ташла. Сәғиҙә килендән дә уңған килен юҡ. Аны ишеткәнең бармы әле, ҡайһы килендәр ғаиләләрен ҡыҙған табалар әйтәләр. Мин ул киленде төшөңдә лә күргәнем юҡ тип. Ай, быны кеүек тә бәдбәхеттең булыуы мөмкин түгелдер. Бына заманында бер килен булманыҡмы? Утынын да ярҙы, һыуын да ташынды, бесәненә лә барҙы, мунсаһын да яҡты, арҡаһын да йыуып ҡуя торғайны. Ҡәйнәнән ҡурҡып, күҙенә генә ҡарап тор. Ә быға нимә? Иртән сығып китә, зыр, зыр, зыр машинка. Арынып тип ҡайтып йығыла. Беҙ ул ваҡытта хөкүмәткә эшләмәнек. Ҡайна тәрбиәләнек, ҡайна тәрбиәләнек тиҙҙәребеҙҙе эштән ҡайтыуына көтөп алдыҡ. Әле бит йәштәр иртән эшкә китәләр, тиҙ ҡайталар, улар аҡса эшләйҙәр. Бер-бер ҡайна булһаң, һин киленеңә ярҙам итешер инең, балаһын ярҙам итешер инең, балаһын ҡарашыр инең. Әллә ниндәй аҡса эшләй бит алар, аҡса эшләй. Эй, быны кеше балалары был тотҡан, минеке ҡол тотҡан. Ни аҡсаһы, ни баҡсаһы, Хоҙайым. Ниндәй аҡса, ниндәй байлыҡ һөйләйһең һин? Нимәгә туймайһың һаман, нимәгә туймайһың? Әйт әле, һин үҙ аҡсаң үҙеңә етә бит, пенсияң етә. Нишләп аларҙың аҡсаһына ҡыһылаһың? Башың ҡайҙа һинең, башың ҡайҙа? Әйт әле, башың ҡайҙа һинең? Башым булмағанға ла ошо көнгә төшөп ултырам инде бына мин. Шулайҙыр шул, шулайҙыр шул. Аҡ төштәгәненә ҡайнаға булмай ултырам. Йә етте. Аҡыл һатып ултырма. Әйтеп тә бөттөм, был өйҙә йә ул да, йә мин. Уй, ҡайтайым, йә ирешеп китермен. Эй, онотоп, онотоп ҡайтып барам. Анау Зәйнәп ханымға ҡуйып, минең бөгөн төнө буйы тешем һыҙлап сыҡты, абау тешем һыҙлап сыҡты. Шуны ғына күрһәтәйем тип ингәйнем. Бына шул яҡ тешем, абау тешем төнө буйы һыҙлап сыҡты бөгөн. Бигерәк тә боҙолоп киткән икән тешегеҙ. Мин хәҙер һеҙгә дарыу бирәм. Һеҙ шул дарыуҙы төнгөлөккә ашап ятығыҙ, яраймы? Ә инде иртәгә минең эш урыныма киләһегеҙ ҙә, мин ул тешегеҙҙе ауыртмайса ғына алып ташлармын. Иртәгә үк ҡурҙырып ташлайым, һыҙлаған нәмәне иртәгә үк ҡурҙырып ташлайым. Мынау Зәйнәп ханым донъяға һыймай ултырған оҙон телделәрҙең аҙыраҡ телен ҡыҫҡартырға бер нәмә булһа, ни була? Ярар, һау булығыҙ. О, Мәрйәм апай, һаумы? Һаумы? Аяҙ, һаумы. Хәлдәрегеҙ нисек? Арыу әле, арыу эштән ҡайтып килә. Эйе, эйе. Ярай, ярай. Ярай, эштәге һәйбәт, ярай. Ярай, мин ҡайтайым. Ҡайтмай тороғоҙ инде, ҡайтмай тороғоҙ. Мәрйәм апай. Ҡайтайым. Ярай, әйтеп тормайым әле. Бына Илдарға чоғатманы яҡшыртырға кәрәк, аш бешерергә кәрәк, әле кискә табан балаларҙы барып садиктан алыр кәрәк. Эшем күп, ярай, һәйбәт итеп үҙегеҙ ултырып сәй эсегеҙ, ярай, ярай, һау булып тороғоҙ. Мәрйәм апай, әллә мин ҡайтып ҡамасауланыммы әллә? Юҡ, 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 икәүбеҙ һәйбәт итеп ултырып сәй эсегеҙ, ярай, һау булығыҙ. Ярай, улайһа, Илдар, Илдар дуҫҡа сәләм әйт. Ярай, ярай, әйтермен, ярай, ярай. булды инде? Әйҙә аш итәйек. Әсәй, нимә булды? Ни булғанын ана ҡатыныңдан һора. Сәләм. Тағы нимә булды? Аяз, бындай хәлгә башҡаса түҙер хәлем ҡалманы. Ҡалманы, Аяз. Ҡасан бөтә инде ошо ҡыҙығыҙ, ә? Әсәй, ҡасан бөтә? Мин тамам аптыраным. Ҡасан бөтә ошо хәлдәр? Ҡасан был йорттан ҡатының сығып китә, шул мәлдә бөтөр. Әгәр беҙ икебеҙ ҙә сығып китһәк, ни эшләрһең? Был тиклем дә хурлыҡҡа түҙер әмәлем юҡ. Ҡапҡанан ҡапҡаға хәйер һорап йөрөһәм йөрөрмөн. Ләкин был хәлгә башҡаса түҙер хәлем юҡ. Әсәй, ниндәй бөтмәҫ ҡайғы төштө һинең башыңа? Әйт әле беҙгә, беҙ ҙә беләйек. Беҙ ҙә бит йәнле кеше. Эй, улым, мин дә бит хайуан түгел. Иртән сығып китә, кис ҡайта, иртән сығып китә, кис ҡайта. Кем һуң мин һеҙҙең өсөн? Эй, кем һуң мин һеҙҙең өсөн? Әсәй, ул бит киленең бит. Врач булыуҙың эшләүенә бер зыяны ла юҡ, бер зыяны ла юҡ. Бар, нишләп булмаған? Ашағаным аш түгел, эскән сәйем сәй түгел, ятһам йоҡлай алмайым. Төштә әллә тештәр, һөйәктәр күреп маташам. Ярай, ярай ҙа, сығар әле ятам. Һин бөгөн үк теш ҡоралдарыңды әсәйеңә күсереп ҡуй. Тағы ниндәй теләктәрең бар, әсәй? Бар, ана теге зыр-зыр-зыр машинкаһында башымда фураж әйләндерәләрме ни? Ярай, беҙ уныһын да күсереп ҡуйырға ҡайғырма, әсәй. Әйберҙәрҙе күсереп ҡуйыу менән эш бөтмәй шул, Аяз. Мин әсәйеңдең ни теләгәнен яҡшы беләм. Ул мине ошо йорттан сығып китеүемде теләй, Аяз. Түҙер хәлем ҡалманы инде башҡа. Нисә ҡайттым, нисә килдем ошо йортҡа. Аяз, әйберҙәремде күсер. Ләкин мине үҙемә лә сығып китергә кәрәктер, Аяз. Нимә һөйләйһең, Сәғилә? Аҡылың бармы? Һаташаһыңмы әллә? Һаташмайым, Аяз. Һаташмайым. Мине ошо йортҡа яратып килдем. Киткәндә лә һөйөүемде үҙем менән алып китәм, Аяз. Ләкин йөрәгемдә телгән бер хәл. Ул да булһа балабыҙ. Эй, балаҡайым, ҡайғырма, юҡҡа ҡайғырма, балам. Был донъяға балаһын, ирен ташлап китеүсе яуыз ҡатындар әҙме ни? Китә икән, китһен. Эйе, китһен. Кешене көсләп тотоп булмай, улым. Бынамы тигән үҙем тағы алып бирермен, балаҡайым. Эй, ҡайғырма, балаҡайым, бынамы тигән үҙем табып бирәм. Сәләм, дуҫҡай, сәләм. Дуҫҡай. хәлгә инде кем төшөрҙө? Илдар дуҫ, бына ышанаһыңмы, юҡмы? Бындай хәлгә мине үҙ әсәйем төшөрҙө. Аяз, Йәннәт апайҙы мин яҡшы беләм. Ул бит һин Сәғиҙәгә өйләнгәс, ныҡ асыуы килә ине. Уның үҙе теләгән, үҙе яратҡан ҡыҙға һине өйләндермәк ти. Аяз, нисек кенә булмаһын, ул бит һинең әсәйең. Әсәй, әгәр ҙә әсәйҙе ташлап, Сәғиҙә менән сығып киткән булһа, ҡатынын тыңлап, әсәһен ташлаған тип әйтәсәктәр, ундай һүҙҙе ишетеү миңә хурлыҡ бит ул. Хурлыҡ. Юҡ, Аяз, әсәйҙе ташларға ярамай. Һин уны ҡартайған көндә лә ҡарарға бурыслы. Һин хәҙер ҡалҡан ҡанлы бул, операңды яҙ. Хәҙер һиңә иң кәрәге ижад итеү, дуҫҡай. Көн дә концерт күрһәткән өҫтөндә Сәғиҙә бит ҡыҙым менән өйҙән сығып китте. Нисек? Улай дуҫҡай. Бына шулай. Йәннәт апайҙы аҡылға ултыртыр кәрәк. Әйҙә беҙ берәй ҡарап ҡарайыҡ. Ултыр, ултыр. Қалай ултыртаһың инде, Илдар? Һин минең әсәйҙең холҡон белмәйһең. Әсәй бит, ой, яритым. Эй, аяҡһыҙ, булдырабыҙ. Булдырабыҙ. Килеп сығыр микән? Ха-ха, Илдар булһа, был арала килеп сыҡмаҫ. Хо-хо, булдырабыҙ. Ой. Ярай, давай. Ярай, эштә осрашырбыҙ. Ярай, Осрашырбыҙ. һөйләшербеҙ. Ярай, давай, пока. Һау. Ал тиген, бында алып ҡайтайыҡ тиген. Бирмәһәләр шуны асып тартып алыр. Ярай, әсәй, шулай торҙо, шулай торҙо. Ярай. Туған-тыумасаң, Әй, ул ғаиләндә берҙән-бер бер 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 генә ҡыҙ. Рәхмәт төшкөрө. Нәҡ мин теләгәнсә, бына нәҡ мин көткәнсә. Эй, Хоҙайым. Ой, Илдар, Илдар ул беләме? Илдар, Илдар белә. Әй, Илдарға әйткәнмен мин. Ул һине, һиңә ул ҡыҙҙы алып килеп таныштырыр. Ярай, ярай, ул бар, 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 бар. Ярай, һау бул, ярай, һау бул. Зәнәп, Зәнәп. Үт, үт, Хәтирәкәй, үт, үт. Базарға киттек, бей, йомошо юҡ бит. Үт, үт, үт. Әле мин дә өйгә эшләп йөрөйм дә, ғүмере булһа. Эй, Хәтирәкәйем, минең нисек генә әйтә торған һүҙҙәрем бар. Эй, Хоҙайым, Хәтирә, мин генә бел дә, мин генә бел, берәүгә лә мин өндәшеп кенә ҡуйма. Ярай, мин моның инде син тотмаҡ кеше. Эй, Хәтирәкәйем, мин генә бел дә, мин генә бел. Аяз, өйләнә. Нисек инде өйләнә? Нисек инде? Улай Үҙе. Ата, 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 ата. Ата, ата. Нисек инде, нисек инде? Нисек инде улай? Ул әйтеп торам бит, үҙе бай, үҙе ыҫпай, ул зат ырыуы, ул нәҫел нәсәбе, ул холҡо тиген. Эй, Хоҙайым. Һуң Аяз, бер малайға ике бисә. Улай ярамай да инде. Улай ярамай да инде. Эй, Хоҙайым, ошоно. Улай ярамай да инде. Әсәй икән. Ҡылды, ҡылды. Һуң бала бар ҙа, бала. Я Хоҙай, инде хәҙер бала тип, мин үҙем яратҡан киленемде алмаҫҡа тейешмен инде. Улай ярамай да инде. Улай ярамай. Хәтирә, һынытан һылтау эҙләмә, ана бара юлым, аҡыл һатып торма. Улай ярамай. Аҡыл һатып торма, бар, ана бара юлым. Улай ярамай тием. Хәтирә, ана бара юлым. Улай ярамай тием. Хоҙайым, ошоно һынытан һылтау эҙләмә, Хәтирә. Зәннәт апай. Ҡайҙа ҡуяйым ҡулдарымды? Эй, Хоҙайым, эй, Хоҙайым. Был яңы киленеңдең ваҡ-төйәк әйберҙәре. Эй, Хоҙайым, ваҡ-төйәктәре, Илдар улым, тағы ла бармы? Ой, Зәннәт апай, уның байлығын күрһәң, уның байлығын 15 көн ун КАМАЗ менән ташырға кәрәк. Бына шулар. Ә бында алтын көмөштәре генә ул, Зәннәт апай. Алтын көмөштәре. Алтын көмөштәре. Эй, Хоҙайым, бигерәк тигән ҡулына сығарып торҙо юлына. Эй, Илдар улым, эй, Хоҙайым. Эй! Эй, Ой, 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 баштары. Ой, Илдар улым, мин әйтәм, Алла бирһә, ошолайтып туйларҙа да ишетә яҡын инде. Эй, Хоҙайым. Хәҙер инде Зәннәт апай, бөтөн эш һинең үҙеңдән генә тора. Яңы һәйбәт киленең менән килешеп йәшә. Әгәр ҙә бырынмаһаң, иншалла. Илдар улым, эй, Хоҙайым, мин һуң инде кеше менән килешмәй торған кеше. Үҙе инде, үҙе бит. Яңы килен килер икән. Әй, Зәннәт апай, яңы киленең кис яныңда булыр. Ошо өҫтәлдә сәй эсеп ултырырһығыҙ икәүләшеп. Әй, Зәннәт апай, тик шуныһы бар бит әле. Аяз Сәғиҙә менән законда айырылышмағандар. Әгәр ҙә берәй айырылышмайынса икенсеһе менән йәшәп ятҡанын белеп ҡалһалар, Зәннәт апай, судтан башың сыҡмаҫ. Мин әйттем дә бөттөм, әйттем дә бөттөм. Аңламаҫлар, аңламаҫлар, ҡайтты Хоҙайым. Ярай, Зәннәт апай, мин аңлам. Хәҙер яңы киленемде алып киләм. Һин әҙерләнә тор. Ныҡлап әҙерлән, яраймы? Ярай. Ярай, пока, давай. Илдар улым, Ау, ау, ау. Ҡара, Илдар улым, мин әйтәм, киленде алып киләм дә, мин аның исемен белмәйем. Әй, уның исеме ни? Әфәт? Рәхәт тигәнме? Юҡ, Зәннәт апай. Әфәт тием, әфәт. Әй, кстати, әйтергә онотҡанмын. Уларҙың бында өс ҡатлы дачалары бар. Теҙелеп киткән иномаркалар. Ҙур бер площадкала инде. Бына мин тигән вертолет тора. Эй, рәхмәт яугырҙары. Рәхәтлектәрҙә йәшәгән көндәрем бар икән әле, йәйҙең йәмле көндәрендә, дачаларыма барып, матур турецкий купальниктарымды кейеп. Эх, мин әйтәм, йәйҙең йәмле көндәрендә. Шундай тора инде Сәлимә апай. Һыу буйҙарында, һыуҙар төшөп, һаулыҡтарымды нығытаған көндәрем бар икән. Юҡ әле бит, бына үтә инде. Һаулығымды бөтөрөп, ауырыуға һабыштырып китте. Хе-хе, Зәлимә апай. Сәғиҙә килдең, һине ауырыуға һабыштыра. Яңы афәт килде. Йәннәт апай, һине терелтер. Ай, Сәғиҙә апай. Эй, эй, О, ҡурҡыттың да баһа. Рәхәт туған Йәннәт апай. Ныҡлап әҙерләнә тор, яңы киленеңде ҡаршы алырға. Ярай, давай, пока. Байлыҡтарға мине күмеп шатландыра торғаны. Ошо йәштә иҙән йыуыу, между прочим, һиңә файҙалы. Ҡысҡырма и не мешай. Бына шулай. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Мин үҙең бер раз. Һин ипләберәк һөйләш. Мин дәрестән сыҡҡандарҙы яратмайым. Мин һиңә Сәғиҙә түгел! Эй, Хоҙайым, һине лә шулай тип әйтәләр тиме ни? Ҡойроҡ ҡайтты. Мин ҡойроҡһоҙ һайыҫҡан булһам, һин ҡарт ҡарғалай булғас. Эй, Хоҙайым, ишетәһеңме һин мине, күрәһеңме хәлдәрҙе? Ишеткәне, күргәне Хоҙайҙың. Эй, һин генәһең бит, һин генәһең. Онотҡанмын бөгөн. Әсәйемдең тыуған көнө, подарок алып кәрәк. Почтаға барып, ҙур почта йәшеге, посылка һалып торған дауыш бар. Эйе? Ҙурҙан, эйе, люблю ҙур. Һу, ике көн элек кенә посылка һалғайным түгелме һуң? Атайымдың исем ҡушҡан көнө законлы. Эй, Хоҙайым, закон ҡорһон, биллаһи закон ҡорһон. Һинең ни хаҡың бар минең посылканы ҡайҙа ебәргәнемде һанап торорға, ә? Эй, ул посылкалар кемдең кеҫәһенән сыға тип уйлайһың ни? Конечно, Аязушка, Аязушканың. Эй, Хоҙайым, инде минең балам һиңә сусҡа булып киттем инде. Ай, үлтерәһең, бабуся. Үҙемде өҙөлөп яратҡанға күрә мин Аязушка тием. Һине лә хәҙер Хәтирә, әйҙә бында йәшерәйем. Юҡ, мине ҡатыштырма. Юҡ, мине ҡатыштырма. Йәшерәйек, Хәтирә. Ҡатыштырма мине. Юҡ, мине ҡатыштырма. Мине ҡатыштырма. Хәтирә. Нимә булды да? Нимә булды? Һорап торған малай юҡ. Ҡуйыныма алып килеп, ҡара йыланды алып киттеләр. Әллә теге Әфәтте әйтәме? Шуны инде, шуны булмай, тағы кемде әйтәйем? Эй, Хоҙайым. Нимә, рәнйеттеме әллә? Һин бит үҙең ғәйепле. Тиҙ бул, ҡулдан ысҡындырмаҫ борон дип ҡабаландырҙың. Мин был хәтлем афәтте күрмәй ҡабандым, мин бит киленен күрәйем тигәйнем. Эй, Хоҙайым, аяҙым ҡайтманы, кәс кенә яһай. Борсолма, борсолма. Кәс булды. Әллә борсолма, мә, һыу эсеп ал. Тигерәйеп китер әле, мә. Эй, Алла. Ярай, Җәннәт апай, бынан ҡотолоуҙың бер нисә сараһы бар. Бына бер шуны. Яраймы? Ярай. Ниндәйҙер сара, ниндәйҙер өмөт ҡуйылар, ҡайлайтып ҡына уның ҡулынан ысҡынырға, эй, Хоҙайым. Сараһы тип, уныһын һуңғараҡ әйтер. Ой, Илдар, һин монда икәнһең. Барып алып киләйек әле һайлап ҡына. Әфәт килә әле монда. Һиңә Җәннәт апай менән килешеп йәшәргә кәрәк. Опять мин ғәйепле. Һин, һин шул. Ишеген бикле, насар һүҙ һөйләй. О, Җәннәт апай, һиңә нимә әйтмәйем? Итәр, итә. Ой. Ой, аңлашағыҙ, нимә булды тағы һеҙгә, ә? Нимә булды? Алар икәүләшеп мине туҡмағайнылар. Әфәт, һеҙгә нимә булды? Нимә ҡыланаһығыҙ һеҙ, нимә ҡыланаһығыҙ? Ҡәйнәнәсе йәшәй белһен, ҡәйнәнәсе. Ғәфү итегеҙ, Җәннәт Хәлимйәновна. Сәғиҙә нисек түҙгәндер, был өйҙән мин китәм. Был ҡылыҡҡа түҙә алмайым. Һеҙҙең йәшегеҙҙе ике йәшәгән бит инде, һеҙ нимә ҡыланаһығыҙ, ә? Җәннәт ханым, нимә булды һиңә? Нисек улай ҡыланаһығыҙ? Беҙ тышта ишетеп аңланыҡ. Хәҙер инде һин нимештәп улайтып ғүмер буйы килендәре менән һайышмай йәшәргә булып киттең. Инде икенсе килен алдың бит инде. Килен кеше бит инде үҙ ҡыҙың, үҙ туғаның, үҙ кешең була бит инде. Нишләп улай йәшәмәйһең? Килен, таптың, таптың. Сәғиҙә ҡыйын, тормай инде. Бына хәҙер инде аңлай башланым. Мин һиңә нисә йылдар әйттем, рәнйетмә киленеңде тинем, ҡыҫылма аларға тинем, ҡыҫылма, рәнйетмә уларға. Тип нисә йылдар әйтәм бит инде, тыңламаның бит үҙең, тыңламайһың, тыңламайһың. Шыр диуаналар булғанды, шул шыр диуаналар булғанды. Күрәм, күрәм, шыр диуана булғаныңды күрәм, нисә йылдар әйттем бит һиңә, тыңламайһың. Берәй кәңәшеңде бирсе берәй. Эй, Хоҙайым. Бындай кәңәш бирергә, кәңәш бирергә алмайым инде мин һиңә. Бының яғына бер ниндәй ҙә кәңәш бирә алмайым. Ана Илдар, Илдар белән үҙегеҙ был афәттән ҡотолоуға Илдар белән үҙегеҙ кәңәш итегеҙ. Мин һиңә бер ниндәй ҙә ни алмайым. Һиңә шул кәрәк. Туҡта. Был өйҙә минең башҡа бер кемгә лә кәрәгем ҡалманы. Китәйем мин. Юҡ, килендәрем ябылған, сумкаларымды ла йыйып алайым да, эй, Хоҙайым. Җәннәт апай, ҡайҙа инде? Китәм. Илдар улым, был йортта минең хәҙер бер кемгә лә кәрәгем ҡалманы инде. Китәм. Җәннәт апай, һин өйҙән сығып киткәнеңде теге Әфәт һиҙеп ҡалған. Буған мөлкәтеңде һатып бөтәсәк. Эй, Илдар улым, уныһы ла дөрөҫ. Ни хәҙер итәйем, балаҡай, кәңәшеңде бирсе берәй. Җәннәт апай, ултыр әле. Тыңла улай минең кәңәшемде. Аяҙ Мәскәүҙән ҡайтҡансы был афәттән ҡотолоу яғын ҡарарға кәрәк. Эй, балаҡай. Мин дә был әҙәпле, яҡшы ҡыҙыҡай килгән ҡыҙыма ҡыҙамыҡ ҡына булған икән тип. Ҡыҙамыҡ ҡына түгел, ҡорсаңғы, биллаһи, ҡорсаңғы. Ярай, Җәннәт апай, унан ҡотолоу сараһын үҙем күрермен. Бының бер нисә шарты бар бит әле. Шарты бар, ризаһыңмы? Риза, риза, риза. Улайһа, Җәннәт апай, беренсе шарт. Һин Сәғиҙә киленең менән килешәһең һәм йортоңа ҡайтараһың. Эй, Илдар улым, мин ул инде килешмәй торған кеше. Сәғиҙә үҙе бит. аҡсаны ҡыҫылмайһың. Килештекме? Балаҡайым, ярай, унан аҡсаға ҡыҫылмамдыр инде ахыры, ҡыҫылмамдыр. Килештек, балам, килештек. Һин Илдар улым, тик Сәғиҙә менән мин әйтәм, әллә үҙең генә һөйләшеп ҡарайыңмы? Ҡайтһын, ошо донъяла хужа булһын. Туҡта әле, Жәннәт апай. Әгәр ҙә был афәт бер көн бында ҡалһа, һинең менән баш осонда балта уйнатаса. Әстәғфирулла тәүбә. Әйттем дә бөттөм, әйттем дә бөттөм. Аңламаҡларым, аңламаҡларым. Илдар улым, мин әйтәм, ҡара әле, Сәғиҙә киленең ҡайтырға риза булырмы икән? Жәннәт апай, үҙең дә яҡшы беләһең инде. Сәғиҙә менән Аяздың ғаиләһе бик яҡшы, балалары үҫеп килә. Улар бер-береһен ярата. Шундай ғаилә нисек емерелһен инде, Жәннәт апай? Дөрөҫ, дөрөҫ. Ярай, Жәннәт апай, мин хәҙер Сәғиҙә киленеңде алып ҡайтам. Яраймы? Ярай. Пока. Мин әйберҙәремде йыйҙым, такси саҡырттым. Нисек алды, шулай алып барам инде. Такси? Такси? Такси! Такси, такси! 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 Такси, такси! Жәннәт апай, сумкаларҙы башҡа менән ташытма, яраймы? Хоҙайым, ҡотолдом бит был афәттән, ой, ҡотолдом бит. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, Хәтирә апай, һаумыһығыҙ. Аптекаға сыҡҡайным. Жәннәткә тип берәй тал кәрәк. Күренмәй. Вокзалға киткәйне, Хәтирә апай. Аяҙ ҡайта бит. Шулаймы? Минең ул Рифат ҡайтып килгәндә күренмәй Аязды. Юҡ, яңылышҡандар, Хәтирә апай. Яңылыш күргәндер. Шулай ҙа инде, шулай ҙа. Шулай ҙа тип уйлағайным да инде. Ни тием? Һаман шул ҡәйнә килде. Жәннәт әйетме әрәйме? Юҡ, Хәтирә апай. Ғаиләмдән яҡшы кеше юҡ хәҙер донъяла. Шулай уйлағайным, шулай. Ярай, Ярай, әйе. Әйе, Хәтирә апай, ғаиләм ҡайтһа инеп сығырһығыҙ. ярай, ярай. Хәтирә апай. Бә. Нишләйһең? Ярай, инеп сығырһығыҙ, Хәтирә апай. Шулай ҙа инеп сығырмын тейем. Ярай, тием, Хәтирә апай, ғаиләм ҡайтһа инеп сығырһығыҙ. Ярай. Хәтирә апай, башымды ғына ауыртты. Хоҙайым, әллә былар мине бөгөн алдап юрый ғына йөрөй тигән тағын әҙерләнгән. Аяғынан ҡайта тиҙҙән вокзалда ла күренмәне. Йөрөп, йөрөп килдем. Эй, Сәғиҙәкәй, балаҡайым. Эй, Әллә афәттең ҡолағыма тауышы салынды инде. Жәннәт апай, бер ниндәй ҙә афәт тә, ҡәбәхәт тә юҡ. Ой, ой, ҡолағыма тауыш ишетелгәндәй булды. Был тиклем дә яҡын. Жәннәт апай, мин һине йөрөгән, яратып йөрөгән ҡыҙыма таныштырайым. Әйҙә, Жәннәт, килә, килә. Таныша, килә. Бына был беҙҙең Ҡуй. Танышмайыраҡ ҡолаҡта. Жәннәт апай, улай ярамай. Әйҙә, кил, кил. кешеләрҙең береһе Җәннәт апай. Таныш булыр. Таныш. Апай тиздән туебыҙ була. Ҡуй, юҡ та иҫкә төшөп Кеше тауыш ишетә әле, Аяз улым ҡайтты инде. Ай, Аяз, Аяз. Нисек кайтты? Ой, ҡара. Әйҙә. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Ой, әсәй, һаумы? Имен һаулыҡта йөрөп ҡайттың. Айһылыу, Айһылыу ҡыҙым, атайың ҡайтҡан, сыҡ, сыҡ ҡаршы. Ой, ҡыҙым, һау. Эй, баламдың балаһы, күҙкәйҙәремдең ҡараһы. Бына, дуҫтар, бөгөн мин ошо йортҡа һағынып, ашығып ҡайттым. Тәүге тапҡыр бына һағынып ҡайттым. Рәхмәт һеҙгә, дуҫтарым. Мин генә шуны аңланым. Был донъяла бәхет аҡсала ғына, байлыҡта ғына түгел икән. Бәхет мөхәббәттә икәнлеген аңланым. Бәхетле